Hey mama. Hey. Nzima ngokulandla. Yintoni enzima nyana? Yeah. Yintoni mntana? Khangeleka ingathi awuxolanga kwalapha kulusolu lwakho. Kwenzeka ntoni? Thetha mntana. Yeah. Amadolo akroxo. Ubhityile andikuthandi man. Kwenzeka ntoni? Udithini ke? Uthi uthini ngokumonqela? Masiyothetha naye kaloku. Izama ulunga ndazi, but singathetha naye. Ntsibelelo kasapheki ba. Kasaklini. Hayi kaloku. Atshata udoti. Mama ndithi ndibuye emsebenzini. Qale lento. Akuklinwa, awuphekwa. If uhlele front wenza inzipho wenza inhloko. Kaloku wakhetha uyothatha umfazi edolophini. Naba bafazi abaqoqiweyo emaXhoseni. Wakhetha uthatha umfazi edolophini. Ndikhumbula kakuhle la nomokhwe wakho ngexesha esenza ivowels nithi izinto lezazinto xa nifunda. Oh lo ndiyo mntanam ngexesha esenza ivowels. Hayi khohlela pha. Bendawuthanda ke nitsho emva kwam. Andiqali ngawe dade. Yawuhamba emva kwam ntombi. Thini umna asive Zozi. Mna asive Zozi. Ndakuthatha Jack Senzwa. Ndiyakuthatha Jack Senzwa. Ebubini nasebumnandi. Ebubini nasebumnandi. Side sohlula kukufa. Side sohlule kukufa. Ndiwayeke onke amanye amadoda. kunye asive zikhipani ngawo wena ngo Libanjwa. Kodwa nakuhlile 5 days yonke ndilindene nawe phama nditheni? Mama. Mangichaze mina wami. Fundisi. Chaza ntoni? Khambele Nkosi mama. Ephama ninathini? sacrifice 5 years of my life wena ngenxa yakho ngizamela mina nawe ngenxa nizamela wena baba uphila soft life Pipi menzochaza. Ndizochaza masifike endlini. ngikhalisa lezilwana what cheese boy Asive man. ngicela ukhethe Wena kazi. Uyula. ngiyathetha nawe yafutheka wena xhaka Stina Gufeti bheka pha Fundisi. Nkosi Nkosi Indlela ondulela ngayo le. After yonke lento enikwenzele yona. Baba utshade ngoku. Kumnandi ku. So indlela ondulela ngayo le. Ndikhethe indoda yami. Sayibona le qaqo umtshado bizawuphelela phi. ikhona mathele Fundisi. Uthini Olwa. Senzo, do you want to stop? Thanks, Doc. That's fine. The problem started when she got hired from whatever company she's working from. And now things tend to be like we are 2 men in the house now. And I found it very difficult for me to accept that because I'm the one who paid all these processes, the traditional procedures, lobola and everything. So now currently I see myself, offer myself that I'm the lady or running the maid in the house. So now I like to think things started then when I have paycheck, she does have paycheck, I do groceries, she does groceries. So it starts there. Let me stop for now. Hello, Mom. Mama Khomazi, unjani nono? Ndiyaphila mama, inkosi njani? Ndiyaphila nami ndakukhohlwa. Andiyaqanjelwa mntakabawo. Kodwa ngekho buhlungu. Utheni mama? Mntaka ngamathambo kaloku kudala ndavuka. Awakhalazayo ndiyabona wena intombi indala. Let's hope uzaba right mama. Ngawukhangela wethumelela la chemist yam kaloku ile kitchen. Ngikhuphula nje la cupboard yam ngikhangela ndibanise. Uyimesi nje. Kudala ndiyithi mandiliphumze. Yes. Okay, mama.
nje kwenzeka ntoni apho ndandivukile endlini. Kodwa kwamanje ukukhangela mama kwenzeka ntoni wena unjani? Yo, mama ndikhathele mna ngulomsi. Ndikhathele mama. Hayi, ntoni nanono? Ile ndoda mama yandizekayo. Inenzisa yonke into yalapha endlini, mina ndisislave salapha endlini. Andikwazi nokwenza izinto zami kakuhle. Ungena intoni? Hey man, Apha ngenzenza ntoni? Ngenzenza ntoni? Ungapheki nje wena. Akuzandenza izimile emagxalabeni. hey man, zange ukutshetele le nto man apha mna. I'm your wife. You're equal, not your slave. Asive sobesela xa sinabantwana. Soba soba imesi apha kule ndlu. Efanele ngixake egqithini. Ndixakekile for le nto uyenzayo. Hambi uyopheka, izandla nazi ziyi-2 kuwe. Mbiza ekitchen. Xa ngabe ulambile, mawupheke. Xa ufuna uklina apha endlini, upheke. Fonini, ngekhetha abanye abantu abangcono kunawe man. Ngekhetha maninzi amantokazi apha kule lali man. Maninzi amahle like nawe. Ndisuka emsebenzini ndidiniwe. Ndisebenza nzima phayana. Sokasebenza ngentsimbi yemoto wena. Sebenza nzima mna. Mna andisebenzi nzima mna kule ndlu. What about wena? What about me? Why ungayiboni effort yami kule ndlu? Every time nguwe umuntu osebenza. Indoda kule ndlu. Indoda ndiyakwazi. Nami ndiyasebenza kule ndlu hayibo. Nami ndiyasebenza. Ndiyasebenza nami. Awundiboni gqithi wena. Awundiboni. Wasolo kubaleka. Sofuna ulibetha ngoku. Funa ulibetha ngoku. Baleka uhambe kumamakho. Hamba, ndesiphelo. Wasolo uqala kumamakho apha. Cheese. Understand? Wena umuntu akufunela Ichomi kodwa nazo. Unomfazi. Unomfazi. Umisa, a friend in need is a friend indeed. Umfazi ukho xa kunje. Lo, mfazi wami. Ewe. Yabona lipa. Yabona izanona. Lo zenze steering. Kanjani? Ulumbe. Qala uyintsha. Aphakamisa isandla kubo umfazi wakho. Umisa. Semhle. Okungcino ba ichate wena mina. Semhle. Hayi wethu utywala obuthethayo. Chim. Nasigoduke futhi londo leyo. Utywala obuthethayo. Ayibutywala. Lelo ndithethayo ndizayithetha namhlanje ndithethela ngomso, ndithethe na next year. Umsa wami. Hayi sanwele. Hayi utywala bunyukile. Hayi suka. Nasigoduke. Awusana mntu njani? Elile umzwa. Kodwa kusaniqala. Uniphethe kabi, akaphangeli, akapheki, akezi nix lana. Uyahlaliswa phansi umfazi kaloku shona. Thethe naye. Umi. Now, umuntu ozazi izinto emhlabeni. Bona suppose nathatha wena. Kwenzeka ntoni ngoku? Usike thini? Myeni wami. Yonke argument esiba nayo ngo-involve umamakhe. Akahlali phansi namathethe nami kakuhle. Yonke into kubalekela kumamakhe. 2 unenzisa baba noyimaid napha endlini. Ndikline nenze everything ngathi mina andisebenzi ekubeni sisebenza soyi2. Akaziboni efforts zami zalapha endlini.
ungixelela uba uyindoda each and every day. Nanso into esixabanisayo every day. Makoti. Awuyibanga mntana. Uyibanga amabele aphandle. Kanje. Umyeni wakho undiripotele ukuba nihlelisana ngakakuhle apha endlini. Ingxaki enayo mama nomnyana wakho. Ufuna undenzisa zonke ichoices zalapha endlini. Yena kenze next. Ekubeni siphangela soyi-2, sizisa imali soyi-2 apha eromini. So bekufanele bicho zalapha endlini sizenza soyi-2. Hayi mina bengathi ndiyidongo okanye islave salapha endlini. Ufuna kucline bani? Ufuna kupheke bani? Makaqashe imate. Simple. Ufuna kuqasha umate? Ewe mama. Wenza umsebenzi womuntu obhinqileyo. Ewe mama. Because nami ndibhizi. Ndiyafana nomyeni wami. Ufuna uncediswa ngumuntu oqashiweyo. Ewe mama, lento ndiyithethayo. Andiyazi izawuthwala ngoba kaloku mna ndikhule ndiyazi into yoba unkosikazi uphekela umyeni wakhe, ndazi njalo. Ukhule kanjalo ke mama, ibambe kanjalo. Ukhule kanjalo. Unikhomba mntanam. Unikhomba mntanam. Kuzawufuneka siye kumfundisi, kuFather Thando, azokwazi ungenelela. Uyayiqonda nyana? Njalo mama. Ubhityile nyani? Uyacaca into yoba uphekele amathanga aphandle apha. Amathanga wencede aphandle mntana. Abethwa ingqele. Kuzofuneka siye kumfundisi. Ndenza late. Nyana. Nyana. I-appointment kaloku kutheni unizivalele apha nje? Vula. Yo, mama. Benza ntoni apha? Mama khatebe man. Kaloku sizawuba late kwi-appointment. Kutheni ihlendeni iyafuthisana nje nomonokazana. Ayikho into abazileni noyenza apha endlini. Futhisana phi man mama mina. Mama lo man ngokukwazi ukuba mtakhulela. Masambe phuma. Umasambe. Ikwangquwe eqwazithini. Hayibo. Ndiyayiqonda. Abafuna abazulwana. Sizabazulwana phaa phakathi. Awahambe. Man. Senza abazulwana phaa phakathi. Abafuni. Tsikeleni. Asilokubambela lo mama wakho komnyuzi. Uye ngaphakathi. Uye lo mama wakho apho. Yeka lo mama wakho. Khula imoto Dodo. Myeni wami lo. Ngokuba uqala phambili ubenzela phi? Myeni wami. Thethana lento yakho. Ewe uyinto. Akho mntu njengawe. Kwangena mbeko. Ucimba kupha. What I see here is that my kids are up, guys. You guys are having problems in the house. Can we try not to involve the third person? Mama, to start with. Tatu check. Now what's this? Ngokunja. Nisamshatoni. What is it that you love about your wife? I would like you guys to do me your homework. 10 things, write them down. 10 things right about your husband. Sorry, I know this is very painful, but if ever you want this marriage to work, you guys need to put a lot of work towards it. And I'm gonna help running to the parents. As a word, to hold on to each other, make this thing work. Okay? So I need you guys to remember the first time you met. What made you fall in love with him? What made you fall in love with him? Alright? Can we do that? We can try that. Yeah? Sasa. Ndifuna ukubulela mani. Like for ukungincedisa kwezi breakfast. It means a lot. Like you are trying ngokuyazama.
inkosi sithanda kakhulu. Ndikhulisiwe mnase. Ndikhulisiwe. Uthanda ke? Funa nje. Usinzile yena. Iyanazi masi. Uyanazi.